ole clear tu du takte zawain chi bai kala buk le ever chuwa avena hian saron din mun kan en hawnga thil poimo te kan soi le ho don ni helaya in mu hi nikum tun ang huna ka saron parte an ni a karon hung chuak le loka kan khaikhin don ni kumin le nikuma an par ma dan le kan enkol chho dan te kan soi hawnga hi tunme ka keima saron parte ni a kan in kot tho kha ni heng hi mo tunme ka par me ka ni a chu kan en ho dona saron te hi enge Christmas apart tur han enghuna ange kan enkol chho tanang ti te ha kan soi chhawanga kumin chu kan that angin ro tui tlare em a hei kan miss holen te po heti zong hi ala para chuan arang hi achwa tamlo kumin chu mo kamis holen par po hi chuan enge kan en ho don ni kan lei thapek dan te kan khaikhin ang oni kum nen chuan kan soi zelanga en pa in hei ti hian hei hi ka unaw nu saron ani ani po hi par lo hi tam zo kan na nya apar chuni ro an mo em ai hi zo mo ani ni a azamina ti a hengte po hi kan colony effect in nai devin kan oma hi kanu te nen mo kanu te in ania then ani hi le aphun ni a le phun hi chu an thang chak em ani hei kumli vel bor nia nga kumnga na tin ka ring lawa anei atang hian keima ina saron ka ti nuaron tui ve hi nia chuan anei moi em ani po hian chuwang chuan ka unaw nu saron po kan la lang veang tukin chumo ti hian colony khat veka kan oma anei moi em a ka omlo chung po aka saron min lo enkol saktu ni a phaya thakhat to thakhat vel kan om chung zonga min lo tuite min lo pek saktu ni a hei pangpar he lo par tha em a hei ka pangpar po an par tha par chun chumo chuwang chuan amoi em ani hei zo mo ani leya phun chu athang chakani ti the kan soing azama moi du em a azamina ti a hi Christmas par ani a kum hluna Christmas par hi kum tina vi tharzel hi moi em ani kum vu thar lo ama dar hi chu an moi to thin lo ni hei hengte po hi ani a moi em a hengte hi ange queen marble te khani a dibuk baby pink ani a moi to em hlomani te hianin kan zom veka kan saron te hi kan da kwala saron colony a hian in lo len du chuan lo leng ula thla te kan lo lak sak choi chu tuna hi chuan an la par full hlom lawa par full turin a then chu anin tin toy kumin hi enga tenge ka shalawa NPK vel kala pek lo wange shikhi tam em a inni ve thawem shikhi tam em a kala spray lam lo na kina kan phwa chop le don nya ti mai lamo a thatur angte kan zir haw le don nya heng hauta na shiktha na chanim oil te hi an kap thina then khat chon ke hi shikin abom wak ngai lo hian kamang wa ngai abom wak ngai lo wang hian kamang ngai lawa shiktha na angchi ti kamang kha tamo keima ina ka siam chop purun ti vel kha kamang ve mai thina purun war te shampoo dal dewa siam tiang te kha hian blueberry ice te hi crying beauty nen hain anga blueberry ice mo chuan crying beauty ang hian atak hlara moi em ai poiron in tin to chho chawa nikuma kha chuan moi em khana par ani a chuwang chuan kan saron then khatte ala parvul don chawa chuwang chuan lo be dong lo ula la par me lo ti po khain oma ke ni po atam zo khin la par lo ni chumo entiran kung za nei la kung som ni vel ba ki an la par lo tiang vel chu ni chuwang chuan in be dong lo ila lo enkol tang ula tui kha lo lei tha ula chuan tui in lei that chuan in a lei ten azong ten lei chan lo eng an lo parvul me don ni ti kha ka soi to thin khamo chon ke po hei the angin tuite kan pecha a kan enkol chho me ka kan vul chho don ani top mai ni mo chuan NPK te po du chuan kar khata voi ni te po apek theya chuan pek zindel tu po kha lei ati acidic ve theya NPK hian chung te po chu shive shimila voi ni ve le tok ve ni kar khata hian mo chuan hei te po hi somi ani a ala par don chu heng te po hi ma kuma chuan tun anguna vul do ma magenta po hei ala ku mu ma la par don chawa
a chan chu omzia chuan tui du to ka kan pek lo wangte ani ve a leicha te dap chu kan pe to ngei mai khami kha amum ang hian ala om veka chan chu tui pek lo chuan a tui that a lei that na kha luang ral theilo ni chumo tui kan han pek che khan a that na kha lo chua ka azung khan lo hip me china he hengte po golden yellow te po hi aron pardon cho he as ka si na tangin buklut tuk men ron ko umuma mo hengte po hi e apart chun ang hi chu an moya then hi chu hrikin chipa bawm na salet tuka annal tur ang poin annal thei don lo khatiang hrik bom na salet tu kha chu ka sik top tun ang huna hian mo ka sik top a par to ma se ku mu ma se ka sik mia mai a par an moi chuang lo ni chu an chhia a chu wang chuanin si topa pai kha ain kai dar lo na kha ni me chan chu heng ho hrik hi en kai dar thei ve thlat mai ni chu mo chu wang chuanin a hrikin na bom kha chuan an par anal thei lawa he a full lo ni chu akir wang khan mo he hengte po hi alaron pardon chawa aron engtin tu a le tui kan han pe chu aron ku mum pop pop ani chui a chep lama hian mo tiang kha ani a thala chuan tui pek ne hi apui mo em ani te kan soi mol molange nikum a phadon lo khop me hi po hi chan chu omjap chu npk hi kala pele mia lawa hi dap ka pek ba khamo npk a thala tu kan ti kan soi to thin kha chuan hengte hi chu anron full chho ve me tur ngai la a hrikin a bawm vok lawa ma se hrikin bawm lo kan ti po han tlemte hi chu lo lang thina a hrika hianin he bandeu mo heng ho hian an ti chhia a par hi ma se a hring te takte te ho hi chuan a par hi an ti chhel tuk lo hian ka sha a heng hi chu han pen thlai la an tlave mo ma se ngin avar pe thil leng sep sep ang tai pho hian a par hi an ti chir ti mai lamo an ti kir deuh hian ka hretla ta khang ho kha indu chuan neem oil mangin lo kap chin la neem oil kha dal deuhin in siamanga nisat lai ni loin in lo kap chin ve shim don nya ki hian ka nei lo ron test tur hi mo nei lang chuan in hmu lai in ron test a ti chiang e chilo te po hi ron soi ka du rewa ma sengin neem oil han lei mai tur hi kala mulawa ti mela kala chuak thei silawa chuan heng ti hian ka handa sang vela hei amoi ve em a kung te hi an upa ve to a chuan hei hetia bial mui lawa zam dewa ti mela parte poi amoi em a chan chu hei aron ku mum vek thawala ya hian mo kha kharon par hona khanin amoi don hei kerala violet khania moi em ni kerala purple dal ne in an lo na chumo violet hi chu amoi atak bi kani chumo kan da dun po khanin ain ang lo ve a chuan leicha hi ka hon huwa ka pele evak boka rek leicha kha rek hi upthe dan ta kan soi to a thabera chuanin ti huwa tha rukvel upi a tha em ni an thi to amo an lung te hau kha an thi vek to a chuan khata man chau khan a that na kha a chuak chak bi kani chumo chuan a chunga kan phul me a azung ti chele tuk lo khan ti khan a chak na kha zoi mongin tui kan pe ka piang khan a lut thla a an nge em me ni chuan tiang kha ani a hei kan kerala violet poron full bloom chaudon em a hei kerala pink kha ni a hei poron ma ang chuan ron moi hi zomani full ve khop me hei po hi ala upalo mo chuan hi sakura kha hei poron full chawa shikhian ron bom ve hi tuma tui hian ka tleu thina chuwang chuanin ti hian kan han enkol chawanga eng magenta po ron lian chho zela ron full chho zela moi chho tur ngai la hengte po hi mo tiang kha ani kan saron te hrikin a bawma ti ngai na vak hi ka hre to bik lo kai po in anon ku mum chawa khang kha chu turu de kha chu ka sik to phe te boi na rang kha ni a hi poron ku muma hrik hi tlem lo om ve a bai thla ka ni kumin chu tero nge phasan poi ka hrelo an in du ve em a chuan a then an la par lawa an langoi thia pa hengte hi ka phiar ka ti khamo heng hi spotted flask khania ani lo hi violet september mo kakhania hawaii white mo hawaii ho hin thariaw an par du rew mo chuan tiang kha ani a helai hianin na rang elo po hi aron full chawa aron moi chho me tura ka ngaya he tiang hian ai hrikin a bawm vak lem lawa chuan heng hi ti khan
anon par chho ve zela a hrikin a bawm kha chuan nim oil hmang khan lo kap ula dal deuhin polanga mo chuan kha ati dan ber chu ni meya chuanin ka ti dan le pakhata chuanin khang fury ho kha atuin ka siama khang te khan ka kap le thin ni chumo a hrik kha fury te kha khang sumo kan ni angte insecticide kan ti ho amum ho kha tuin ka siama ka kap me thin an ho vera ulutuk man kuma po ka kerela red orange kha bawma ka kap mo kha kaloda nge kha video po fury mangkhan ka kap ve me a an lo rem ve dwa kamo khatiang khan ya hengte po hi spotted ho po kha kumin chu an moi lo khop maya ka report amo chuan fura khanin spotted hian ali kha lo char tuk utui lo tling box si khan mithi san tre pa ma se ka report ta alei te kan thlak nu khan ron nung thale a tiang khani a fura hianin a sel ho hi an thidu em hi cherry blossom khania cherry red mo ron par chawa khang in chung lampang phei chu par lo hin la tamzo ka chu wang chuanin lo lungai reng su par lo ho khamo kan la enkol ho chho don chu ni chuan hengte hi queen marble qm khania hi pola ron ti dek tran chu ni ai tian la par lo de vegan ni a kung moi bial ho kha la par lo chu wang chuanin heng ho hi March February chawa chuan an ron par ve chu ka base ya tian kar khata npk voi ni te kan pe chho tananga ka kho nuwa hi kala pe mi lawa November atang khan kala pe lo shim ni chu npk te hi mo enkol chho lai taka kan omlo wang te po ni ve pakhatanga then hi chu enkol da in angreng he ashik chuan lo bom ve le cher mo tikhan ka han thing tha enkol da in angreng po hi an par mo bi khi chun om ve shim ni chu kan soi ve to thin kha kerala red te kerala deep purple te tiang ho kha an par mo em purple pink kan ti ho te khan par mo ni chu mo chu wang chuanin alo be dong reng su ka ti kha kan sei non le anga chuan tuna hianin apar lo ho kha na chang tla si lo ho po kha a si the reng ani hi tiger khania tiger orange khania hi po hi thibang ti beng furin nan thibang khania he in chung chu ti thup hian kan lo mani chuwang chuanin lo lungai reng su la par lo ho kha khu in hnuai po tle ma zong chu an la para a par kan da khom ve me khania chuwang chuanin kan tang tak anga Nikum February March hawa chuan an full tur hi ani top mai ni mo chu wang chuan he van te kan han lakwala for classic boruak nuam em chawa do aina for trip zo ka ni kha ti zong kha voina ta na in chung le in hnuai Saron karon update the chu ni se in zawain bye bye le vek phat ule